Hobiné apa? Dadi pecalang. Di mana? Ya kan? Stop, ada nulis. Oh, biar kita stop. Oh. Yang baik kan? Jalan, jalan. Oh. Yang baik kan? Jalan pelan-pelan. Yén ada nak bajang jegég dia sénter ke nyebrang kéngkén carané? Kudu marapin lagi. Oh, yén to nak bajang jegég. Ada sejani dadong-dadong ke nyebrang kéngkén carané nyebrang? Eh, ngalih dia, kéngkén. Dia punya itu. Di zaman rumus gitu. Sang ngalih cang sing lulus. Bang, iya.